Seribu kali kita berbuat baik, belum tentu dikenang oleh orang lain. Tapi, satu kali saja kita berbuat kesalahan, akan selalu dibicarakan oleh orang lain. Terkadang, orang memang cenderung lebih melihat satu kesalahan daripada 1000 kebaikan yang kamu lakukan. Namun, tetaplah semangat untuk selalu berlaku baik, karena sifat semesta ini adalah setiap kebaikan akan kembali pada si pembuatnya. Untukmu yang saat ini sedang terpuruk, tetaplah kuat, jaga kesehatan, selalu berusaha menjadi baik walau tidak